Folin sasán báziku iha merkadu rai-laran sa'e, tanba apoiu husi deputadu sira iha Parlamentu, sira mak kontribui hodi apoiu programa governu aplika taxa aas. Deklarasaun ne'e hato'o husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Oscar de Araújo, liuhusi sesaun plenária segunda ne'e. Kona-ba sasán folin sa'e. Agora ita kestiona, mas ita haluha tiha iha ba kotuk ne'e, ita rasik mak iha Parlamentu mak kontribui hodi hasa'e tiha sasán ne'e folin. Ne'ebé, agora ita tenke muda fali tuir ninia dalan no ninia norma ne'e, apoiu ne'e. Tempu, tempu. Nia afirma, agora daudaun deputadu sira preokupa presu merkadu ne'ebé aas, maibé sira haluha sira-nia kontribuisaun ba apoiu programa governu liuhusi aplikasaun taxa. Atu normaliza fali presiza tempu. Tuir loloos iha tempu governu lori programa mai, deputadu sira tenke analiza hasa'e taxa nia impaktu ba povu ka lae, no impaktu ne'e boot ka lae. Madalena Horta, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.